wawa lero mauno ndadzuka ndi kupezerera comments okhuzana ndi JB. JB zo anali live. Wamene simukumudziwa JB is a Malawian social media influencer, a very big social media influencer based in the United States of America. Amakhala kumeneko. Yeah, he's also a hip hop artist. Oimba wa nyimbo zija za hip hop. Yeah, so he's very vocal about social and economic and even political issues in Malawi. He became very famous nthawi ya ulamuliro wa Bitauja because he was very vocal against MCP and the previous administration. And tita kunena kuti he is one of the social media guys amene anapanga influence anthu ambiri kuti asavotere MCP. Yeah, so yesterday he was online, he came live, and he had many interesting things to say. Lero ndikuyankhula ndi munthu wankulu, His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika. Okay, so just to summarize it, speech yake inalionena kuti he is offering himself as munthu amene akufuna atatumikira Malawi kukagwira ntchito ku embassy ya Malawi ku United States of America. Utha kunena kuti inali video yonena kuti yosaka ntchito. Utha kunena kuti yosaka ntchito because he had to give himself to present himself, kukamba ma credentials yake, zinthu zimene wakwaniritsa kupanga and zinthu zimene akuona kuti iyeyo atha kupanga atandi wapasidwa ntchitoyo. So basically it was like a job seeking interview. Okay, I know kuti it's political chifukwa choti anthu akumudziwa monga ndanenera kuti ntchito yomwe adagwira run up to chisankho. So many people would dismiss him quickly to say so he just wants malipiro kutero zinthu zija amafuna malipiro. Some people would rush to that conclusion which you can say it's a fair conclusion. Komano kwa anthu amene tikumudziwa JB, he's an honest guy. He wears his heart on his sleeves. Samabisa how he feels about Malawi, and he's passionate about Malawi. Amwene anthu ena samamvetsa kuti ifeyo tinachoka ku Malawi. Me and JB tinachoka ku Malawi around the same time. Ine nabwera ku China, yana pita ku America. Anyway, many people don't understand why are we still interested ndi zinthu zochitika ku Malawi, ndi kumapanga comment, ndi kumakhala daily busy ndi zinthu zochitika ku Malawi. After 15 years, kukhala dziko la eni lolemera, dziko lolemera. Dziko loti dollar si problem yayi. But why are we still interested in Malawi? It takes a lot of heart. It takes a lot of passion kuti munthu ukhale ndi chidwi ndi dziko lako, osayiwala dziko lako, nkumakamba zinthu za dziko lako, nkumafuna kuthandiza dziko lako. It takes a lot. Ambiri aliko kunja kuno ku America kula Malawi ambiri piloti pano pani nzika za America. Okay? They don't care. Basi zoti iwo zawo kwa kunayela ana wose anatenga aliyese ali ku America kuja kwa kunayela. But it takes somebody to still have his heart kukhala ku Malawi, nkumaganizira za ku Malawi. So give us credit. Give us credit, guys, and don't take this guy for granted. Don't take him for granted. Okay, having said that, I think JB can be used ata kugwirisidwa ntchito bwinobwino ku embassy ku America. Walankhula bwino, ali ndi experience. I think there is a place for somebody like him at the embassy. Okay, I don't think he is the ambassador wa Malawi ku America. No. America ndi dziko lalikulu kwambiri. Ambassador otumiza ku America si zachibwana. It's not about entertainment. It's not about chanjani. That's a political position. Ambassador Jamachedwa, His Excellency. That's a political position. You need to be conversant with geopolitics, world affairs. You need to be conversant
with the policies and the foreign policy ya Malawi. You need to be conversant. The lead the government of Malawi, what's his foreign policy agenda, you need to understand. So sikuti akufuna ukakhala ye ambassador ya. I doubt kuti that's the request. Itakhala request imene then taonera kuti ya ndiye kuti mwina akupanga akuchepesa ulowo wa ambassador. Ulowo wa ambassador it's not as simple as it is. Okay, and especially kudziko ngati the United States of America. And you nena kuti iwe kungotumizidwa, they even do background check on you. They need to know your credentials. They need to see what you have been doing with the past record yako. Hey, so it's not that simple. Kumano at the embassy kumakhala ma staff osiyana pa embassy panja, and kumakhala anthu ama roles osiyana pa embassy panja. Tikati ambassador wa America ali ku Malawi sikuti amakhala yekha uja, amakhala ndi staff yake. So JB can be useful kwambiri, can be useful. And I would say the same to me as somebody who has been in China for 15 years. Somebody who understands, who has studied there, who has degrees from there, and you understand the Chinese people more. And Chinese people are always comfortable. Ndi munthu amene amaamva, amene amalankhula language yawo, amene amadziwa bwino, amakhala naye comfortable, amasukirana naye. Right? So I would argue the same. Kuti I have a role to play. Right? I have a role to play. Rather than wina wake unena kuti wangobwera kutumizidwa kuchokera ku Malawi kuja wabwera kuchina kuno basi sakuyidziwa bwino kuti ngini kunoko imakhala bwanji, anthu amapanga bwanji. That person would make use of munthu ngati nayo. You understand? They would make use of munthu ngati nayo. Ambassador iwaje sandale yabwera ndiyeno, they would make use of munthu ngati nayo nkumathandiza. This is how we do, this is how we go about it. So the same way JB has a role. No doubt. Sinkhaniso ya mapepala amaphunziro zamaphunzirozo zimene zasine na ambassador, koma iyeyo has a role there to play. And one lesson we can take from Jomo is teaching us a lesson. Muntu otamanga wa background oziwa kutamanga can make things move. That's what the Jomo is doing. He's doing as many anthu ena ake analipira kubanga anthu ama school so muno bwino. Because Jomo is a foot soldier, Blantyre City Assembly Mayor. JB can be a foot soldier ku embassy. Okay, so I'm here supporting him. I'm supporting him, and ku DBB mukamabanga ziganizozi. Mwabanga ziganizozi. Akumbukire na nyamatanga amene wawa amene ali ndi kutegera kugwira ntchito zina zake. You understand? Akumbukire and see if they can be used. My talents can be used for the country. And yes. I'm not saying kuti it's pay back time. You tell yes amene anapanga zakuti alandireka. No. Komano, this can be based on merit. And there are arguments to be made about my capabilities. Okay? Yes. So that's what I can say about this. Amene simunaonere video pitani ku Facebook page yake mukaonera. Cheers.